video. This is a stainless steel bar that's falling all apart in bits and pieces. これは先ほどのビデオでお見せしたようなサンプルの一つです。ステンレススチールの棒でこういうふうに真ん中のところで壊れてしまいました。And moving along to the next one here is a piece of aluminum. I have many of these pieces, different sizes and shapes and forms, and actually you can see coinage impressed in it and also mixed in with this material. This is aluminum extrusion again. これもアルミニウムの射出成形で作った金属塊ですけれども、ご覧になれるかと思いますが、コインが押し付けられてその形が映ってしまっているんです。そして実際に中にもコインが入ってしまっているのがご覧になれると思います。Zapping along here to another, I like stainless steel because it's tough stuff. Here we have stainless steel here, one single bar that broke apart. And not too much damage done to it except that in the center you'll see a lot of little bubbles. これもちょうど真ん中のところで切れてしまったステンレススチールの棒なんですけれども、面白いことにこの真ん中のところが泡状になっている、切れた面が泡状になっているほかはそれ以上特に大きな影響を受けていないんです。You can see the pressure points around the, I'll put it together, you can see the bell-shaped pressure. こうやって見ますと、ここからどういうふうに圧力がかかっていたかというのが分かると思います。まるで鐘のような感じに端っこのところがまくれ上がっているのが分かると思います。And our last great big piece here, I'll bring everything down, but is a piece of stainless steel that's tougher than titanium. これはチタンよりも強いステンレススチールの棒です。As you can see, if you look closely, there's a crystallization and evaporation process, and the thing is bent. And at the very end, you can see disintegration. これ端のところはこういうふうにバラバラになっているというか分解してしまっていますし、真ん中のところには結晶化が起こっていて、そこのところで曲がってしまっています。I have many different kinds of samples. A lot of them luckily have been analyzed, the smaller ones. I like keeping the big ones because they're rather more impressive. And I'll be submitting maybe this one for an analysis. 私いくつかは分析にかけてまして、そして大きいものは大切なので取っておいてあります。Germany did a lot of research on my samples, Max Planck Institute, Berlin Laboratories, the Bundesrepublik for Proving Materials, and Fraunhofer. ドイツでは私のサンプルがいろいろと研究されておりまして、ベルリンの研究所、あるいはドイツ連邦の研究所などでも研究が行われています。So that basically ends the metal episode here in Star Trek, but a little later on I'll demonstrate my crystal converter. 今は主に金属塊のお話をしましたけれども、後でパネルディスカッションの時に実際にコンバーターのデモンストレーションもしようと思っております。I'd be curious how much time I got left to talk. Well, すみません、あと何分あるかというの。How am I doing there? How am I doing? I got 1 hour? I did 1 hour? Or I got a half hour 今 left? 1時間話したからあと30分残っているところでしょうか。Oh, you have 1 hour left for you. I have 1 hour left? Yeah. I'm going to talk to 1 hour? Wow. まだあと1時間もあるんですか。よかった。This is getting interesting. So we have another hour to roll. Okay, I got to think up some things to talk about. さて何を話すか考えなきゃいけませんね。The pressure's on, as they say. My goodness. Well, how come this says? Oh, that's right, Tyler. さてちょっと This is working. これはどうなってるかな、ちゃんと動いてますね。Okay, so how shall I fill in the time now? I'm stumped. Okay, well, I'll just keep talking away, I guess. What would you talk about? Sorry, I haven't got it here. It's just my speech. I'm going to read this. This is something I wrote. You don't have to read. I don't have to read it, okay. Read, but it is simply, it might simply help you.
you? It's going to help me. This is really, yes, I know. I did my own handwriting. See, I can't even read my own handwriting. ちょっと自分の作ったメモを見ながら考えをまとめながらお話ししてみたいと思います。Well, basically, I was going to, okay, it seems that I've covered some of that ground when I was talking on video. ビデオでお話したこととちょっと重なる部分もあるかと思いますけれども。So I'm going to place this off and see what I missed here. そこでちょっと今こうやって確かめて今まで出てこなかったことをちょっとチェックしようと思います。Much has been talked about zero-point energy. ゼロポイントエネルギーの話がだいぶ出たと思いますが。And you may wonder what in blazes is going on here. 一体どんなとんでもないことが起こっているのかというふうに思われるかもしれません。With zero-point energy, but there is a very strong movement all through the world by very famous scientists. 現在世界中の非常に有名な科学者たちが、一種の運動と言っていいようなものを起こしています。René Louis Vallée of France, Andrea Sakharov, who now has passed away, unfortunately. Kaputsa, I believe it is, of Soviet Union again. Kaputsa? フランスのルネ・バレー、もう亡くなられましたけども、アンドレイ・サハロフ氏、そしてカプッツァさん。Yeah. Just to name a few, Dr. Hal Puthoff. The time is, how they say in Star Trek talk, getting into a time warp here. We're coming down to 0 points. So, well, I'd like to thank you all for your sitting through this lecture and for your attention. そろそろ時間が0ポイントのところにやってきたようですからどうも皆さん長いご清聴ありがとうございました。長い間。Thank you, thank you, thank you. It's time for us to finish. I'm sorry to say it. It seems like they say it for me. It's time for we finish, but what can we do? もうそろそろ時間 I'd と like いうこと to show my samples and take questions and answers, I believe. Or We have another 15 minutes. We have another 15 minutes. oh, super. Okay. Okay, I'm going to bring up some samples. So I guess I disappear and yank these things out myself. そしたらですね、次は実際のサンプルを使って説明したいと思います。Oh, I got help here. Okay. Super. Okay, here we go. それではご説明いたします。Thank you. Well, okay, we get back to the microphone here. I'm going to start off with the aluminum metal that ではまずはですね、このアルミニウムの方から説明してみたいと思います。this is extrusion alloy used in machine work. It's high tensile strength used for airplanes and that. でこれはですね、日差し加工によって作りました加工しましたアルミニウムの棒でして、通常は飛行機ですとかそういった高張力を要するようなところに使われる部材です。It appears it went into a different, almost like a different dimension and was ripped apart, almost like wood. It appears like wood. 見ていただけると分かりますようにあたかもその木の破片をですね引きちぎったかのようなさまざまな破断面が出ております。Yeah, believe it or not, it is aluminium. しかしこれは木ではなくてアルミニ In here that have been disrupted, and also migration of pure atomic elements accumulating, such as copper and
and sodium in that. And then these tests were done by Los Alamos and other laboratories around the world. でこの種の金属片につきましてはロスアラモス等の研究所でいくつかの科学的な装置によって測定しております。例えば操作型の電子顕微鏡を使った測定ですとか、そういったものを行いました。でそうしましたところ、この破断面の中にですね、さまざまな細い線状になったフィラメントというか細い針金状のものが発見されたりです。あるいはどなたかも透過しているかのようにこう中に入っているのが見えると思います。The Canadian government was one of the first to point out that on analysis of the film that transparency did take place on some of the frames, so that the transparency effect is very brief. そしてカナダ政府がこれを持ち帰って測定しましたところ、やはり明らかにある種の透過現象というものが起きてたわけですけれども、深さはそれほど深くはなかったということになります。And again, extrusion alloy aluminium. でこちらまたアルミニウムの押し出し加工したアルミニウム合金ですけども、We sometimes get deposits of wood. で真ん中には木片が入っているのが分かります。This deposit perhaps is a cubic inch. でおそらくその容量は1立方センチメートルくらいの容量が中に埋まってるんじゃないかと思います。So there was one cubic inch, what do you say? Cubic inch. Volume of material. 容量は大体8で中からこう破裂しているというんでしょうか、分かれているというのが分かると思います。And clearly it's showing the internal pressure inside the material itself. This again is